Ziomeczki, z tej strony Rejkel. Jak wiecie, na YouTubie jest akcja do pomagania Hot 16 Challenge. Chodzi w tym o to, żeby napisać i zaśpiewać 16 wersów i pomóc. Ale niestety mnie do tego nie nominowano, a więc przychodzę do was z własnym challenge'em. Pro 16 Challenge. Rozbijamy się skarbonki, płaćmy dla lekarzy te pieniążki, pomagamy grubym szmalem, weź wydaj mądrze tą forsę, a zobaczysz, będzie dobrze. Wszystko kiedyś było dobrze, wydawało się na bzdury te pieniądze, a dzisiaj wpłać grubą pęgę, żeby pomoc była w presie. I zróbmy to w dobrym tempie, bo czas bardzo szybko biegnie. Zobacz, ziomek, nieraz uratowaliśmy naszą planetę. Więc daj trochę siana, a zobaczysz, na świecie uratujemy niejednego ziemiana. To jest już 16 wers, a więc Elonara, cześć. Oto moje nominacje. Magda Gessler, Ozixar, Rudy Człowiek, Szofer, Dredziarz, Kamuś Robert Lewandowski, Violata od kamerzysty, moja mama, mój tata i mój czajnik. Elonara z wami ziomy się żegnamy.